Dans les rues étroites d'un petit village, sous le soleil et l'odeur chaude de la terre, un enfant courait pieds nus. Il s'appelait Fel. Pour lui, le monde se réduisait à une seule chose, courir après un ballon. Même lorsqu'il quittait la maison pour aller à l'école, il changeait souvent son chemin. S'il trouvait dans la rue une boîte de conserve, un vieux morceau de tissu ou un ballon rafistolé, il oubliait les cours et se perdait dans le jeu. Un jour, il arriva en retard à l'école et son enseignant se fâcha. Mais Fel baissa la tête et murmura avec un petit sourire sur les lèvres. « Mais je dois marquer plus de buts si je veux jouer à la Coupe du Monde. » Et à ce moment-là, toute la classe éclata de rire joyeux. Quand il prenait un crayon à l'école, il devenait pour lui un ballon. Il marquait des buts imaginaires dans les petites cages qu'il dessinait dans le coin de son cahier. Pendant que l'enseignant expliquait, l'esprit de Fel était déjà sur un vaste terrain, devant des milliers de spectateurs en liesse. Quand la sonnerie de la récréation retentissait, son imagination devenait réalité. Un match commençait dans la cour de l'école avec ses amis. Même avec son petit corps, quand le ballon arrivait à ses pieds, c'était comme de la magie. Il driblait et envoyait finalement le ballon au but. Puis il criait de joie. But! Ses amis riaient aux éclats. Fel, tu ne te fatigues jamais? Demandait-il. Mais lui ne se fatiguait jamais, parce qu'il respirait le football. Un jour, alors que les enfants plus âgés jouaient un match dans le quartier, il s'approcha d'eux. « Puis-je jouer aussi ?» demanda-t-il. Au début, ils rirent. « Tu es trop petit. Tu ne peux pas suivre avec nous. » Mais la détermination dans ses yeux fit taire leur moquerie. Le jeu commença, et le petit Fel dribbla et marqua des buts contre des enfants 2 ou 3 ans plus âgés que lui avec tant de talent que tout le monde resta bouche bée. À la fin du match, l'un des plus grands s'approcha de lui et dit « Il y a une énorme étoile qui brille en toi, Fel. » La passion de Fel ne se limitait pas à jouer avec les autres. Même lorsque la nuit tombait, il ne s'arrêtait pas. Sous la lumière vacillante des lampadaires, il jonglait avec son ballon poussiéreux, courait vers le but et tirait. La lumière de la lune lui semblait un énorme projecteur illuminant le terrain. Quand il pleuvait, tout le monde courait à la maison, mais lui courait seul sur le terrain de terre humide. La boue collait à ses pieds, l'eau dégoulinait de ses cheveux, mais Fel jouait avec détermination. « La pluie est comme des applaudissements pour moi, » se disait-il. Parfois, ses amis ne venaient pas jouer au football. Mais le jeu de Fel ne s'arrêtait jamais. Il dessinait des buts sur les murs avec de la craie blanche, prenait son ballon et tirait encore et encore. À chaque tir, il imaginait un stade plein. Les spectateurs acclamaient, les drapeaux flottaient et son nom était crié. Fel souriait et levait les bras. Même en jouant contre un mur, il était dans les plus grands stades de son imagination. Les jours passaient. Chaque fois que le petit Fel touchait le ballon, ses rêves grandissaient un peu plus. Parfois, sa mère regardait par la fenêtre et disait « Viens à la maison, il fait nuit ». Mais il restait toujours un peu plus, tirant encore quelques fois. Parce qu'il savait, plus tu poursuis tes rêves, plus ils se rapprochent. La passion de Fel inspirait aussi ceux qui l'entouraient. Les enfants du quartier se disputaient pour jouer avec lui. Après un match, tout le monde était épuisé, mais Fel voulait encore courir. Un jour, son ami Joao demanda, étonné. « Fel, pourquoi ne t'arrêtes-tu jamais? Pourquoi continues-tu à courir quand nous sommes fatigués ?» Avec des yeux brillants, Fel répondit.
Parce que je joue simplement. Jouer, c'est comme respirer pour moi. Le temps passa. À mesure que Fell grandissait, son talent brillait encore plus. Il quitta les terrains poussiéreux de son petit village pour entrer sur de plus grands terrains. À 16 ans, il porta le maillot de la plus grande équipe du pays. Il se tourna vers sa mère, les yeux pleins de larmes, et murmura « Maman, mon rêve est devenu réalité. » Mais le vrai miracle ne faisait que commencer. Un an plus tard, il se trouvait sur le terrain de ce grand tournoi que le monde entier regardait. Son cœur battait à toute vitesse. Les buts qu'il avait dessinés sur les murs quand il était enfant étaient maintenant de vrais buts dans un énorme stade. Le ballon arriva à ses pieds. Il dribbla, vit le but et tira. Et le ballon entra dans le filet. But! Des milliers de personnes se levèrent. Les applaudissements montèrent jusqu'au ciel. Les rêves du petit Fell n'étaient plus seulement les siens, mais la réalité de tout le monde. Il avait dépassé même ses propres rêves. Car le secret de Fell était simple, aucun rêve n'est trop grand. Tant que tu le poursuis avec passion, même dans l'obscurité de la nuit, sous la pluie et quand tu es seul, tout est possible.